Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, añí gom así. Añí Cáyon Cá. Añárar mottó báindor muntu mojburi kissú hotá loiyóre házir óiyi. Boddacor baáre over ói giyé de yíanolla bóli báindor hañsé request goríyum de. Ar e hotágan báindor hañsé share gorí, báindor hañsé foijjonto zafán kucíc goríba bóli acá gorír. Yíantu 3-4 din age lóti ekkán video Facebook agagura, WhatsApp gúrafira gorédde endilla ekkán video, ziyánoré añí báindoré directly dahái no faridde hétolla bóli indirect daháiballa kucíc goríyum. Directly dahái no faridde reason kiyén hoilé ehón Facebook ot problem hín aiyér, YouTube ot héndilla mara dórar awasor héndilla awasor zoriya video hín publicly dahái no fare de yíanolla bóliyóre, báindor hañsé indirect daháibolla bóliyóre añí ekkán YouTube or description or mazé ekkán link diyum, Google Drive or ekkán báindor hañsé link diyum, link yían loiyóre báinde e video bá saiyóre Facebook foijjonto share goríbar kucíc goríba bóli acá gorír. Ekkán Facebook uggúa guramika page or link tákibo, báinde Facebook ottú video báre share goríyo, hár uggúa báindor hañsé foóñse fán. Yían añí daháiballa saidde kiyén hoilé, duniyar mazé insaniyot hoóde hín, zeto duniyar manúic ókkolé torki ói aiyér, eto insánor hefazot goríbolla, insánor modot goríbolla, insánoré cúk dibálla ar cánti dibálla kucíc gorédde héndilla zobanar mazé aiyóre foóñiccí gái, ze zobanar mazé insánoré baade háiwanoré uddúa uggúa kuñiroré, bilairé, jandar januar ókkolóre foijjonto insánottún aró kodor gorédde héndilla uggúa zobanar mazé añára hodún Rohingya ókkolór zindegi hondilla hálotor mazé solér, Bangladecót kemor mazé, yá héndilla kissú geram saidor mazé ze zulúm solér, zulúm yían e báindor hañsé daháibolla saidde, ze báinde kontrol gorí faro, e video gán fully saibá, ziyánor mazé tuáñra ekkán andaz gorí faribá de, e Rohingyar uore hondilla zulúm ódde. Zulúm yían haré hone gorédde, yíanot añí zeddúr tahkik gorí faiyí, báindor hañsé ekkán ekkán añí jiníssano daháibar kucíc goríyum de kiyén hoilé, eçé bútore ze tinnúa sairgúa báindoré hoor bañdí mara dóra gorédde héndilla manúic ókkolóre video banaiyóre dece bidece manúic ókkolór hañsé guccá tuli dedde. Zeddúr buzí faillám, iín boóut báindor boóut dhoilla demakor mazé aít fare. Ze manúiccúa dekór, ibá óiye de Ismailor baf buli hoór. Yá baade e manúiccúa óiye de Ismailor mohór buli hoór. Yá baade ar uggúa manúic asé, zibá óliddá gonzi loiyóre, íbar nam Kamal buli hoór. E bái enúnore hondilla hon kisímor mara dóra gorédde yían honó añí tuáñráre hoóiyoré fúrai nofaríyum, saáiyoré buzí faribá. Ziyán video daháidde kiyólla, thiañ fadde thiañ usúl goríbolla. Zulúm gorér zibá zulúm hár híbayó Rohingya. Te acá gorídde hotágan oinno maincór uore uçí zagói fán goríyoré báinde videor mazé hotábattára hoiyé dé. Acá gorídde híin sáf sáf Rohingya hotá loi buzá zadde híin Rohingya, oinno honó manúic noó. Óde óde Rohingyare Rohingyaye zulúm gorédde héndilla ekkán video. Ismailor hañsé hóbor dito hoór héndilla, Rocidulla tui saá en hoór, Háji Zonine héndilla ekkán namó hoór, tarár hañsé thiañ tolob goríbolla báiyain íne order gorér. Ar héndilla zulúm goríyoré báiyain hínottú thiañ zodi usúl gorédde óile, zulúmor bodolar mazé thiañ honó maines honó nozaibóu. Báiyain únoré zulúm gorí duniyairé dahár hon kisímor toziya. Yá baade moksód óiye dé vidiyor ze báiwaye awaz der, awazor mazé tuáñra fúni faribá, yían aññí muké hoibálla nosair. Ziyán báiyainde vidiyo yían sailé last thaimor mazé awaz yían fúni faribá. Te endilla zalem ókkol iínor information zanibálla bóli báiyaindór hañsé e vidiyowá, e awazsúa share gorá zar. Ziyán báiyainde saáiyoré nizor koumoré basaibár, basai fare dé héndilla ekkán cúzuk añára beggúnor zimma asé. Toi báiyaindóre yían daháito saidde, yían daháibar fúañti fúañti ziín añára hodún sai farir, héndilla cóta-cóti óde óde Ruáingaroré Ruáingaye zulúm gorédde, e zulúmor vidiyo, e zulúmor awaz íin añára sai nofarir. E hotálla nizor koumoré nize zulúm nogorí, nizor koumoré ze zalem ókkolé zulúm goijjé, zalemoré target gorí nize kessú gorí faribár héndilla toiyari gorón, ziyán añáráttu thuthúle dahá nozar. Nizor báiyain loi nize añárár agor agor party zuraiyé dé, ítara bicí cúndoijja ceer ókkol zurail. Hono zagat cúk no faiba ó Arkan deci. Báiyor gusto báiye háilo Mog Bormar duc ki? Báiyor gusto báiye háilo Mog Bormar duc ki? Hare hoiyum Arkanir duk, nitti hala tarar muk. Hare hoiyum Arkanir duk, nitti hala tarar muk. Góror bútor dhaháit óilo. Becá-becí báiyainde ceer ókkol zuraiyé dé asé. E Novembor mac zibá soler, last thaim, e macor mazé ze Ruáingagínoré, Ruáingaré Ruáingaye zulúm goríyoré Bangladecór hókumotor hañsé zulúm sétom hábai nizor báiyor, nizor báiye dhuwá uggúa uggúa hótom gorí der. Híba zibá bóggoi, híba zodi cáyed Ruáinga dé óile, híba uggúa tuáñr bái, híba uggúa tuáñr decitta, híba uggúa tuáñr koum. Yián añára nobuzír. E vidiyo zibá báiyaindór hañsé moksód óiye dé saibólla, daháibolla, endilla gorí maincóre maincé zulúm gorí fare dé né, uggúa bái maribár fúañti fúañti lohú lahánot goríyoré ekkuare faní dháli diya bar. E báiyaindór kessú information zanibálla bóli e báiyain foijjonto zafán, hon báiyainde zulúm goijjé dé, kiyólla zulúm goijjé dé, biodata beggín zanibár kucícor mazé báiyaindór hañsé e vidiyowá báiyaindór muúntu raká zar. Añáráttu specially endilla hás report faa nozade tólla bóli, hákikot zanibálla bóli endilla hálotor mazé báiyaindór hañsé message ókkol diya foré, ziyánor kessú na kessú malumat zani fari ar buzí fari. Ar uggúa báiyainde e vidiyogán share goríbar kucíc goríba bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.